sira implementa programa Haruka Joven Timor oan sira ba Japaun, liuhusi programa estajiáriu tékniku finalmente konkretiza duni. Ha'u hakarak mós agradese sempre ba realiza eventu ida-ne'e. Ohin ne'e loron memoravel ida ba ita-nia maluk sira husi grupu Agríkola Kozi nian, ne'ebé sei akompaña grupu dahuluk joven timoroan sira ne'ebé sei servisu hamutuk ho sira iha tinan balu oin mai. Ha'u hakarak fó ha'u-nia respeitu ida kle'an ba diretór no membru sira husi grupu Agríkola Kozi nian, ne'ebé hola ona inisiativa hodi halo introdusaun ba programa estajiáriu tékniku iha Timor-Leste. Ha'u hakarak mós aproveita oportunidade ida-ne'e atu espresa ha'u-nia agradesimentu ba Señora Niwa, ne'ebé apoia ona joven sira-ne'e iha sira-nia preparasaun sira antes arranka ba Japaun, liuhusi programa estajiáriu tékniku ida-ne'e, inklui prepara. Tantu, ida-ne'e loron ida memoravel tebes ba estajiáriu na'in hitu ne'ebé atu arranka ba Japaun liuhusi programa ida-ne'e. Ha'u fiar katak ita-boot sira nakonu ho esperansa no espetasaun atu aprende abilidade agríkola bainhira sei iha Japaun no kontribui ba konstrusaun nasaun Timor-Leste ho abilidade hirak ne'e bainhira ita-boot sira fila. Ho abilidade sira kona-ba kultivasaun modo no ai-fuan sira ne'ebé sei hetan iha Kozi, provínsia ida avansadu liu em termos de agríkola iha Japaun. Ha'u hein katak ita-boot sira sei konduzi setór agríkola iha Timor-Leste atu buras liu, bainhira ita-boot sira fila mai Timor-Leste. Partisipasaun joven timoroan sira iha programa estajiáriu tékniku Japaun nian sei fó vantajen maka'as tantu ba Japaun ho nia sosiedade envelhecida te katuas sira boot, no mós ba Timor-Leste ho nia populasaun joven ida boot tebes. Ha'u hein katak grupu estajiáriu dahuluk ida-ne'e sei bele konklui programa ida-ne'e ho susesu, atu nune'e bele loke dalan ba estajiáriu sira seluk tuirmai no provínsia sira seluk Japaun nian, ne'ebé sei simu estajiáriu sira iha sira-nia indústria sira. Kualkér jornada naruk ida hahú ho pasu dahuluk. Pasu dahuluk ba joven na'in hitu ne'ebé sei arranka ba Japaun, ohin sei abitua ho ambiente foun, no depois aprende lian japonés, koñese ema Japaun sira barak liután, halo amizade ho sira, no familiariza ho kultura, kostume no tradisaun sira Japaun nian. Ha'u ansiozu tebes atu ko'alia ho ita-boot sira iha lian japonés iha prósimu bainhira ita hasoru malu. Ba família sira ne'ebé atu despede ita-boot sira-nia oan feto no mane, ita-boot sira-nia maun no alin feto sira, fiar ba katak provínsia Kochi sei tau matan ba ita-boot sira-nia oan sira-ne'e ho di'ak tebes. Provínsia Kochi iha esperiénsia wa'in kona-ba simu estajiáriu tékniku sira no sistema atu fó apoiu ba sira eziste ona. Ha'u hakarak konklui ha'u-nia diskursu hodi dezeja ha'u-nia felisidade no susesu tomak no saúde di'ak ba estajiáriu na'in hitu ne'e. Obrigadu wa'in. protokolu. Señór sekretáriu efetua, mas protokolarmente, señór sekretáriu manán, ha'u bainaka, ha'u labele polítiku. Tanba ne'e ha'u hatene an. Obrigadu barak, señór sekretáriu. Ukun-na'in, ha'u hakarak agradese komisaun organizadora, tanba bele konvida ha'u para partisipa iha serimónia ne'e. I, na verdade, é a primeira vez que ha'u mai SEFOPE, SEFOPE. SEFOPE é instituisaun ida importante loos. Tanba tau matan ita-nia oan joven sira feto no mane. Liuliu preokupa oinsá mak bele hetan oportunidade empregu ba sira. Tanba ne'e parabéns ba ita-boot sira-nia servisu badinas. Señór Sekretáriu Estadu, señór Embaixadór, señór eis-Sekretáriu Estadu, señór Diretór Jerál, diretores nasionais, konvidadu sira tomak iha ne'e, señór Embaixadór hatete, ohin loron ida istóriku ba ita. Pela primeira vez, ita bele haruka ita-nia oan sira ba Japaun. Esforsu ida-ne'e para akontese, ne'e lori tinan naruk loos. Finalmente, Japaun aseita atu simu ita-nia oan sira. Japaun, nasaun ida dezenvolvidu iha mundu, liuliu iha rejiaun. Mas hanesan señór embaixadór hatete, Japaun mós nia populasaun katuas no feto mak barak. Sira-nia mão de obra ki'ik, uitoan. Sira simu ema husi nasaun sira seluk barak loos para atu bá servisu iha ne'ebá. I hanesan señór embaixadór hatete katak sira ne'ebé bá ona iha ne'ebá, sira hanesan japonés nia oan. Trata sira, haree sira hanesan mós ema rai ne'ebá nia oan. I entaun ita fiar katak pela primeira vez ita-nia oan sira bá partisipa, sira sei trata ita-nia oan sira hanesan mós sira-nia oan. Mas ita-nia oan sira mós, ita husu para ke kontinua mantein dixiplina. Japaun rai ida dixiplina. Sira iha moto ida, sira-nia moto mak dehan moris para halo servisu. Ita Timor, ita-nia moto mak ne'e, servisu para buka moris. Buat rua la hanesan, ita pode não. Ida moris para servisu, ida fali servisu atu moris. Tanba ne'e ita-nia ne'e, para osan iha ne'e, ita bá tuur gasta hotu lai, ita servisu fali. Loron manas, ita bolu malu, tuur tiha malirin, mahon. Ida ne'ebé la konsege husu loron manas, ita dehan hanesan ne'e. Aban-bainrua ó mate, ó lori osan ba lalehan. Ne'ebé ita bolu malu, bá tuur tiha mahon. Sira-nia lae. Moris atu servisu. Ne'ebé servisu to'o mate. Entaun, filozofia la hanesan. Sira-nian, buat balu ba sira-nia sagradu, pontualidade. Konsideradu pontualidade. Sira 5 minutos antes, sira entaun. Sira la hein. Tuir respeitu ierarkia. Ida ne'ebé mak boot, ida ne'ebé mak ki'ik, ida ne'ebé mak foun, ida ne'ebé mak tuan, ne'e sira-nia maka'as. Respeitu ba ierarkia. Respeitu ba ema. Ou seja, sira-nian, mak kumprimenta. Ita-nian dala ruma kumprimenta, ita la tau, ita pode kumprimenta. Sira não. Ba uma, sapatu tau hela iha odamatan, la lori tan uma laran. Hatais ho xinelu tau mai uma laran. Entaun iha buat balu ke ita-nia oan sira tenke aprende ona, ke é bom, mantein ida-ne'e. Tanba hanesan señór diretór jerál, ita-boot sira, sira primeiru grupu. Dezempeñu ita-boot sira-nian, Ne'e loke dalan ba sira ne'ebé tuirmai. Se imi-nia dezempeñu di'ak, kompañia hotu-hotu dehan, ó timoroan di'ak. Ita-nia prestíjiu, kredibilidade, fama sa'e, fomenta sira seluk, bolu timoroan seluk. Mas to'o agora imi sai sistema, halai katak tiha, la fiar ema, imi taka dalan, la'ós ba imi-nia an, ba sira ne'ebé tuir. Ne'e? Entaun, favór ida. Ita-boot sira tenke mantein dixiplina. Ha'u hatene ke ita-nia instrutór sira fó instrusaun hotu-hotu para ita-boot sira bele abilita ita-boot sira-nia an atu bá ne'ebá. Ha'u kontente loos ho lideransa husi Sentru Tersiáriu rua, doutór Ivan, mana Mimi, ami bele kontribui ho joven oan sira-ne'e. Señór sekretáriu, obrigadu barak ba oportunidade ne'e mai ami, i ami promete para kontinua nafatin ho ami-nia kontribuisaun ba. Rádiu. I ha'u husu ba, liuliu ba oan sira, fokus ba buat tolu. Ida, proativu. Katak imi buka bola. Bola la ne'e buka fali. Rua, harii ida ne'ebé importante liu ba imi-nia vida. Ami sira, señór sekretáriu Estadu, señór diretór jerál, diretores nasionais, téknikus, profisionais sira, SEFOPE, imi-nia mestre sira, inan-aman, ami hotu, apoiu, ami la determina. Sé mak determina imi-nia futuru, imi-nia vida, imi. Entaun, imi konsentra ba ida ne'ebé importante ba imi-nia saúde, imi-nia moris, imi-nia família sira. Ne'e importante liu. Tanba ami labele halo netik iha imi-nia fatin. Imi mak determinante. Terseiru, ami sira-ne'e kontribui de'it, só de'it. Ami mehi atu imi bá. Imi hetan servisu. Mezmu ami hatene, agora imi osan, imi la liga ona. Ya, ami hatene ida-ne'e. Mas ami hadomi imi, ami hakarak fó ami-nia kontribuisaun. Inan-aman sekretáriu Estadu, ita-nia funsionáriu sira-ne'e, sira hotu ne'ebé servisu iha ita-nia Estadu, sira loron kalan preokupa. La'ós de'it ita-boot sira ne'ebé agora bá iha Japaun, sira ne'ebé iha Austrália, sira ne'ebé iha Irlanda, sira ne'ebé iha Inglaterra, iha Koreia, sira loron kalan sira-nia tuas, sira-nia funsaun, sira-nia misaun, ezatamente ha'u matan ba imi. Entaun, ha'u husu para imi koopera. Rona sira. Sira iha fali imi-nia inan-aman nia fatin. Iha fali imi-nia maun-alin sira-nia fatin. Ha'u matan ba imi. Iha ami-nia mehi, loron ida imi la fali mai. Ya, osan, troka maun-alin sira bá eskola, hadi'a uma, loke osan ruma, ajuda inan-aman sira, feto alin sira, em vez ba sosa bia, hemu, halo fali buat seluk, ne'ebé la ajuda imi, ne'e ajuda ami sira ne'ebé apoiu. Parabéns, i ha'u hakarak aproveita oportunidade, agradese ba embaixadór. Tanba bele simu ita-nia oan sira. Diskusaun ne'e tempu naruk loos. Ita-boot sira hatene, kuandu ita iha halo luta, ita iha grupu japonés oan sira ne'ebé ajuda ami iha ai-laran. Fó telefone satélite, haruka osan ba ai-laran. I iha grupu sira-ne'e diskusaun tinan barak loos. Kestaun ida levanta, foti mak ida-ne'e. Tanba saida mak Japaun simu ema barak, i la simu timoroan? Finalmente, ohin, ne'e ida-ne'e sai realidade. Ne'e primeiru pasu. I ita hein pasu seguinte ne'e, para simu ba liután. Obrigadu barak. Liuliu ba profesór sira, formadór sira, ita-nia oan sira, ho pasiénsia, ho sakrifísiu tomak para ke sira ohin realmente ohin ne'e reprezenta ita, i no prepara an. Ai, Japaun. Obrigadu barak, señór Sekretáriu Estadu. Obrigadu. Obrigadu barak ba atensaun. Di'ak, di'ak, ita basa lian ita-nia aman. Ne'ebé ha'u husu ita-nia tan, ita-nia basa lian, ita-nia avó Taur ne'ebé ohin loron ne'ebé fó tempu hodi partisipa iha serimónia ida-ne'e. Ita basa lian maka'as. Tuirmai diskursu ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál i Empregu, Enjeñeiru José Araújo Mendonça, nonu governu, reprezenta nonu governu. Exelénsia, por favór. Ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba Na'i Primeiru-Ministru, Maun Taur Matan Ruak. Ha'u-nia respeitu ba Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Señór Tetsuya Kimura. Ha'u-nia respeitu ba reprezenta JICA mai Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu sesante, Señór Alarico do Rosário. Ha'u-nia respeitu ba diretór jerais, diretór nasionais, xefe departamentu, funsionáriu, traballadór, família sira hotu, no média sira hotu. Bondia. Lori estrutura Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, hato'o seja bem-vindo ba Na'i Primeiru-Ministru, ba Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, reprezenta JICA, ho konvidadu sira hotu ne'ebé mak mai iha resintu SEFOPE. Di'ak, primeiru, orgullu no sente hanesan priviléjiu boot ida, no onra boot ida mai iha SEFOPE, tanba pela primeira vez, ita-nia eis-prezidente, ita-nia primeiru-ministru sesante, ne'ebé maka mai vizita membru governu hotu, iha 47 membru governu, ohin hakat primeiru mai iha SEFOPE, ami SEFOPE kontente no sente priviléjiu. Tanba saida mak ami sente priviléjiu no onra boot ne'ebé mak ami hatete ida-ne'e? Tanba nu'udar veteranus, nu'udar aman ba nasaun, nu'udar eis-prezidente, nu'udar primeiru-ministru sesante, sei bele iha oportunidade ida mai akompaña nafatin ami jerasaun foun, ukun ho responsabilidade ba rai doben ida-ne'e. Agradese mós ba Embaixadór Japaun Timor-Leste, ne'ebé maka servisu di'ak tebes, ho Embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Señór Ilídio da Costa Ximenes, hodi halo kooperasaun ho kompañia Kochi Agrifarm, ne'ebé mak agora daudaun simu ita-nia traballadores, na'in 14, maibé ida mak rezigna tiha, falta sanksi to'o, ohin na'in hitu maka hetan oportunidade ba uluk, no na'in neen sei iha faze segundu. Di'ak, Ida-ne'e ha'u hanoin ita sente orgullu tebetebes. Tanba iha nasaun Austrália, iha Koreia, bele simu ona traballadores, maibé durante ne'ebé mak esforsu husi, ohin ha'u kontaktu ona ho Na'i Primeiru-Ministru sesante katak relasaun ba kooperasaun ida-ne'e ne'e hahú husi anteriór kedas. Hahú husi Prezidente Ramos Horta, hatutan mós husi Primeiru-Ministru sesante, ne'ebé mak orienta ita-nia membru governu sira uluk, Señór Dionísio Babo, ho Señór Júlio, ho diretór jerais ne'ebé maka bá servisu ho kompañia kooperativa Agrifarm iha Koreia, ohin loke ona dalan no espasu ba ita hodi bele bá servisu iha Koreia. Agora, husu ba traballadores ne'ebé maka ita-boot sira hetan oportunidade, ohin mensajen furak ne'ebé mak hato'o ona husi Primeiru-Ministru, ita-boot sira mak sai hanesan xave. Se ita-boot sira bá, iha ita-boot sira-nia komportamentu, ohin ita-nia Na'i Primeiru-Ministru sita ona, kultura Japaun, ita-boot sira hatene, oras ne'e importante tebetebes, respeitu ema seluk nia kultura, depois hatudu ita-boot sira-nia progresu iha servisu. Se ita-boot sira na'in-hitu ne'ebé maka hetan oportunidade ne'e mak iha komportamentu di'ak, automatikamente ita fó espasu ba ita-nia timoroan, ba ita-nia joven sira ne'ebé mak atu bá. Maibé, se ita-boot na'in-hitu ne'e, sira ne'ebé mak bainrua atu destaka bá mak hatudu komportamentu la di'ak, signifika sei taka fila fali dalan ba ita-nia joven ou ita-nia maluk sira ne'ebé mak atu bá servisu iha Japaun. Ida-ne'e. Ho ida-ne'e, lori Sekretáriu Estadu agradese tebetebes ba Na'i Primeiru-Ministru sesante, tanba serimónia ida-ne'e, kuandu traballadores ne'ebé mak arranka bá iha servisu iha nasaun Austrália, Koreia, Japaun, kostume ne'ebé mak SEFOPE hala'o mak realiza serimónia despedida. Nia objetivu iha rua. Objetivu ida maka hato'o lia-menon no mensajen ba ita-nia traballadores sira. Segundu maka asina akordu parte traballadores, família ho SEFOPE. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hato'o ba iha ita-boot sira, iha liafuan ruma ne'ebé maka ladún kona ba iha Na'i Primeiru-Ministru sesante, Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, reprezenta JICA ho konvidadus tomak, nu'udar ema umanu, husu deskulpa ba ita-boot sira. Bom susesu ba traballadór sira ne'ebé maka atu bá, ita-boot sira-nia susesu sai mós esperansa mai nasaun Timor-Leste. Obrigadu. Di'ak, tuirmai sei kompromisu husi área traballadór sira, ha'u husu atu maun Gil bele mai lewat ini, bele orienta sira. Na'in ida no sira, no na'in neen, sira ambil, buat bele lewat sira ko'alia. Oke, ita-boot sira iha. Ini nih, ami-nia gambar ladún tuh. Di'ak, fó espasu ba kolega sira, atu bele halo kobertura. Promesa Technical Entrepreneur, TIT, Timor-Leste. Promesa Technical Entrepreneur, TIT, Timor-Leste. Ida, iha mobilidade laborál Japaun programa Technical Entrepreneur, TIT. Iha mobilidade laborál Japaun programa Technical Entrepreneur, TIT. Ha'u reprezenta povu no nasaun Timor-Leste no tenke hatudu hahalok di'ak. Ha'u reprezenta povu no nasaun Timor-Leste no tenke hatudu hahalok di'ak. Ha'u-nia hahalok no étika servisu di'ak sei ajuda ha'u-nia an no mós oportunidade servisu barak liután ba iha Technical Entrepreneur, TIT sira seluk iha futuru. Ha'u-nia hahalok no étika servisu di'ak sei ajuda ha'u-nia an no mós oportunidade servisu barak liután ba Technical Entrepreneur, TIT sira seluk iha futuru. Rua, ha'u sei halo tuir no respeita lei Japaun nian, inklui labele hemu tuak wainhira lori karreta, motór no regras tránzitu. Ha'u sei halo tuir no respeita lei Japaun nian, inklui labele hemu tuak wainhira lori karreta, motór, regras tránzitu. Halo distribuisaun ba konsumu droga no prostituisaun. Halo distribuisaun ba konsumu droga no prostituisaun. Tolu, ha'u sei la envolve iha atividade sira ne'ebé sei viola kondisaun viza nian. Hanesan servisu ba empregadór seluk ka halai sees husi sistema. Ha'u sei la envolve iha atividade sira ne'ebé sei viola kondisaun viza nian. Hanesan servisu ba empregadór seluk ka halai sees husi sistema. Haat, ha'u sei la lori ka halo treinu arte marsiais no rituais saida de'it iha Timor-Leste ba Japaun iha programa Technical Entrepreneur, TIT nia mahon ida-ne'e kontra regulasaun SEFOPE. Ha'u sei la lori ka halo treinu arte marsiais no rituais saida de'it iha Timor-Leste ba Japaun iha programa Technical Entrepreneur, TIT nia ida-ne'ebé kontra regulasaun SEFOPE. No ha'u bele hetan sansaun bainhira envolve kle'an durante tuir Technical Entrepreneur, TIT nia laran. No ha'u bele hetan sansaun bainhira envolve kle'an durante tuir programa Technical Entrepreneur, TIT nia laran. Lima, se karik ha'u kontra ha'u-nia kontratu no hatudu atitude la di'ak. Se karik ha'u kontra ha'u-nia kontratu no hatudu atitude la di'ak. Ha'u-nia empregadór aprovadu bele deside atu termina ou hakotu ha'u-nia kontratu iha kualkér tempu. Ha'u-nia empregadór aprovadu bele deside atu termina ou hakotu ha'u-nia kontratu iha kualkér tempu. Neen, kuandu ha'u sai Technical Entrepreneur, TIT ilegál mak ha'u hetan asidente ou dezastre, família mak sei responsabiliza. Kuandu ha'u sai Technical Entrepreneur, TIT ilegál mak ha'u hetan asidente ou dezastre, família mak sei responsabiliza. Asina akordu entre SEFOPE ho TIT. Mana Eja? Mana? Sei reprezenta na'in ida, entaun na'in ida. Ha'u husu ekipa ne'ebá, favór, Rosalina, Rosalina. Deklarasaun ne'e sei asina husi reprezentante família, no mós ba traballadór, no mós governu nian, através da Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, señór Filipe Soares. Sin, sin. Bom, obrigadu, kedas alin husi diretór, por parte ou família, pai ou mãe, mãe. Ida de'it. Di'ak, tanba nia pai ne'e, nia pai ne'e, entaun konvida ita mãe ne'e sorin. Di'ak, asina ne'e iha na'in-tolu, diretór, ou DG, no mós husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, reprezentante governu, nonu governu konstitusionál. Ha'u husu ba kolega média sira, atu bele brinka fatin ida, atu bele ita-boot sira bele. Di'ak, sei akompaña husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, ou Exelénsia Embaixadór, no mós husi titulár, Sua Exelénsia Jenerál Taur Matan Ruak, sei brinka ohin, hodi asiste direta ba asina deklarasaun ne'e. Atu informa katak ohin lei kompromisu ne'e, nia rezultadu ikus maka asina, atu nune'e evidénsia ne'ebé forte ba traballadór sira ne'ebé halo kompromisu ne'e, ha'u konvida respeitu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, akompaña eis-titulár, Sua Exelénsia Jenerál Avó Taur, Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, señór Kimura, atu informa Exelénsia katak sei asina uluk husi traballadór, depois ba traballadór nia papá, no mós ba iha governu através da Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, señór Filipino Soares, no mós sei asina mós husi Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu, sua palavra. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Asina tiha hotu, Exelénsia sei entrega direta ba traballadór ou alin nia pai, mak nia pai mak sei entrega ba alin nia. Karik atu espresa sentimentu ruma, bele ko'alia, pai ou mãe bele ko'alia. Di'ak, ha'u husu ita-boot nia basa liman maka'as, ba serimónia asina deklarasaun entre governu Através do SEFOPE ho alin traballadór sira. Di'ak, ida-ne'e hanesan dokumentus ne'ebé maka SEFOPE entrega ba ita-boot sira nu'udar família, inan ou aman, hodi bele hato'o hela ne'e mensajen ruma ba imi-nia, ita-boot nia oan, wainhira hala'o misaun iha ne'ebá, la'o tuir kontratu ne'ebé maka iha entre SEFOPE ho Kochi Agri Farm. Obrigadu. Di'ak. Di'ak, ha'u nu'udar inan-aman, ha'u hakarak hato'o de'it ba alin na'in-hitu ne'ebé maka atu sai ba. Inan-aman iha hotu, maibé ami na'in-rua maka asina. Lori inan-aman nia fatin, hato'o hela ba imi na'in-hitu. Atu kumpre, atu tuir saida maka iha lei ordena ona ba imi na'in-hitu hodi ba Japaun. Labele halo kontra saida maka na'in-ulun sira hato'o ona, labele halo kontra. Tanba ida-ne'e, ami esforsu agradese ba iha na'in-ulun sira katak loke dalan ona, buat hotu iha imi na'in-hitu nia liman. La iha inan-aman nia liman. Ita kontente, inan-aman kontente, Estadu kontente, família kontente. Maneira simples ida, maibé ho nome de Augusto Bastian Makas, ba pai mãe, entrevista de mãe, de sai mós embaixadór ba iha nasaun Koreia. Japaun, deskulpa. Perdaun. Ha'u terharu haree alin nia maneira ne'ebé simples, ne'ebé domin, ne'ebé boot, ha'u bele. Jadi, ita basa liman maka'as ba alin ne'e, ne'ebé liu ona nia prosesu ne'e, no bainhira 16, desloka ba nasaun Japaun. Sei fó hamutuk ho alin ne'e, ho nia papá-mamá, ho ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, Exelénsia Ministru Pilar, avó Paulo, señór. Ha'u konvida mós reprezentante husi JICA. I would like to invite the representative from JICA to take, please. Mister, I would like to invite him. Para diretór, ha'u konvida o sesante Sekretáriu Estadu, DG, no, DG Finansas, Ezekutivu. Ha'u konvida ida-ne'e primeira faze ne'ebé ita halo, i faze istória ida, ha'u konvida ita-boot sira hotu. Halo mai istória ne'e, istória ne'e, por favor. Jadi, dua istória. Di'ak, ida, rua, tolu. Tuirmai ha'u sei konvida fatin ita-boot sira, Exelénsia Tonri, no alin ne'e ho pai-mãe, mai fatin, sira na'in-neen bele bá fila fali foto hamutuk. Alin na'in-neen bele bá, bá. Agora ita muda tan rua mai ne'e. Oke, ya, ini ne'e. Ini sepakat para ini. Oke, tukang, tukang, ya. Pois na kira ne'e mai tan, mai presta. Malu para sore. Ha'u konvida diretora íntimo, señora Isabel, ne'e, o, mai foto hamutuk, o diretora Sentru Senai Becora, ne'e, no, reprezentante sentru haat ne'ebé oferese alin sira atu ba nasaun Japaun, karik ne'e konvida respeitu, tanba ita-boot sira-nia dedikasaun, nia na'in-madre ne'e karik, ami konvida husi Bebonuk, sentru Bebonuk nian, karik reprezentante sentru formasaun sira ne'ebé oferese ona ita-nia alin-oan sira durante aprendizajen tempu naruk, sira fahe sira-nia matenek, ho señora, favór. Karik senta, ami konvida respeitu reprezentante husi sentru haat, ha'u hanoin sentru ne'ebé oferese ona alin sira atu ba iha programa TIT. Alin sira, deskulpa, sete masker. Obrigadu. Di'ak, ha'u husu ita-nia basa lian ba na'i ida, sentru ne'ebé oferese ita-nia alin-oan sira. Tanba sira-nia matenek, pasiénsia, ohin loron ita bele haruka traballadór ne'e atu ba iha nasaun Japaun. Espera katak futuru ita sei aumenta liután. Ida, rua, tolu. Muito obrigado ba ita hotu nia partisipasaun. Ha'u, Alvin, responsavel SMC, ha'u husu perdaun ba freelancer ruma, ba fatin inísiu to'o ohin loron, i husu deskulpa ba rai eis-titular, avó Tau, ba embaixadór, ba Carlos Dias, ne'ebé partisipa, konvidadu sira hotu, i ba família sira. Jadi, tan, ami perdaun, ita-nia serimónia de despedida ou sua declaração entre governu através do Sekretáriu Estadu da Promosaun Sosiál no Empregu ho alin traballadór sira. To'o ona rona, tempu maka, vamos tempu maka. Muito obrigado. Jadi, saya kira saya dan prepara, maski simples, konvida mós Exelénsia Sekretáriu Estadu, Exelénsia Embaixadór, Sekretáriu Estadu sesante, Xefe Gabinete, que akompaña ita-nia bainaka sira, realmente prepara, prepara. Obrigadu. hanesan timoroan ida, ha'u sente kontente tebes wainhira hetan oportunidade ida-ne'e, i ami mak sai hanesan etapa primeiru ba servisu Japaun. I sente kontente tebes tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e, i agradese tebetebes ha'u bele hetan oportunidade. I ha'u-nia sentimentu, ha'u sente kontente tebes, agradese ba governu Timor-Leste, no mós ba governu Japaun, ha'u bele hetan oportunidade ida-ne'e. Oke, kuandu ita-boot hetan servisu iha nasaun ne'ebá, saida mak ita-boot sei halo ba ita-boot nia família no nasaun Timor-Leste? Di'ak, iha ne'e, ha'u hanesan timoroan, ha'u haree iha Timor ne'e hanesan servisu ladún iha ba timoroan sira. Entaun ha'u bá iha ne'ebá ha'u hetan servisu, ha'u hakarak dezenvolve ba rai Timor, rai Timor-Leste, i ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak, i no mós ha'u hakarak haree ha'u-nia família, hanesan tanba ha'u hanesan ema ai-leba-oan, i ida-ne'e mak ha'u hakarak bá servisu iha ne'ebá atu sustenta ha'u-nia família. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba timoroan, timoroan hotu, ba joven hotu-hotu ne'ebé maka agora daudaun esforsu hela. I ita hanesan ai-leba-oan, ita tenke iha objetivu ida, ita tenke hakat ba oin ho ita-nia prinsípiu rasik. I ita tenke kontente nafatin, semangat nafatin atu estuda. La'ós lian Japaun de'it, maibé iha Koreia, iha mós Austrália. Tenke semangat nafatin. Ohin la'ós ohin ita atu bá ona lae, maibé loron ida ita mós sei bá. Ha'u-nia naran kompletu Inês Mendonça Martins, husi munisípiu Aileu. Obrigada, Lara. Aileu. Aileu. Moro metan.